Leviticus bung 9. Aron in kithoihnate a lan. Huan hichi ahong hi a, a ni giat niin Mosi in Aron leh a tapate leh Israel upate a sam hi. Aron kiangah khelh thoihna dingin belamnou pa leh halmang thillat dingin belampa gensiatbei tuaktuak kai inla, Toupa maah lan in, a chi hi. Israel suante kiangah khelh thoihna dingin kelpa, halmang thillat dingin bawngnou leh belamnou kum 1 a upa tuaktuak gensiatbei tuak leh bawngtal leh belampa sathau a mek tangbuang thillat toh Toupa maa lemna thillat a lat dingin hon kai un. Tuni in na kiang uah Toupa a hong kilang ding hi, chi in hilh in, a chi hi. Mosi in thu a piak bangin kihoupihna biakbuk kong ah a hon kai ua, Toupa maa omkhawmte tengteng in a va naih ua, a va ding uhi. Mosi in, Hiai ahi na hih ding ua, Toupan thu a hon piak, na lak uah Toupa thupina a hong kilang ding, a chi hi. Mosi in Aron kiangah, Maitam hon naih inla, na khelh thoihna leh na halmang thillat lan inla, nang ading leh mipite adingin kilemna bawl in. Mipite thillat pen lan inla, amau adingin kilemna bawl in, Toupa thupiak bangin, a chi hi. Aron in maitam a va naih a, amah a tuam khelh thoihna bawngnou a gou hi. Aron tapaten a kiangah sisan a hon tawi ua, huai sisan ah a khutzung a diah a, maitam kite ah a tat a, sisan pen maitam bulah a sung hi. Himahleh khelh thoihna thau a kalte leh a sin tuam pen lapte, Toupan Mosi thu a piak bangin maitam tungah a hal hi. A sa leh a vun giahphual pua ah a hal hi. Haltum thillat pen a gou a, Aron tapaten a sisan a pia ua, aman maitam kimvel ah a theh hi. Haltum thillat sabakte leh a lu a pia ua, aman maitam ah a na hal hi. A sungkuate leh a khete a sil a, maitam ah a hal, halmang thillat tungah a hal hi. Mipite thillat pen a lan a, mipite khelh thoihna kel a kai a, a gou a, ama a mah bangin khelh thoihna dingin a lan hi. Haltum thillat a lan a, a dan bangin a lan hi. Tangbuang thillat a lan a, huai apan pham khat a la a, zingsang a halmang thillat chihlouh leng maitam ah a hal lai hi. Mipite a tuam dia lemna thillat kithoihna bawngtal leh belampa leng a gou a, Aron tapaten a sisan a pia ua, maitam kimvel ah a theh hi. Bawngtal thau leh belam thau, a meithau, a gilbom, a kalte, a sin tuam pen, a lapte leng a pia uhi. Thau pen a awmte tungah a koih a, aman thau pen maitam ah a hal hi. A awm leh a liang taklam pen Mosi thupiak bangin Aron in Toupa ma ah vei thillat dingin a vei hi. Aron in mipi lamah a ban a zak a, a vek un a vualzawl hi. Khelh thoihna halmang thillat leh lemna thillat a lat zoh in a hong paisuk hi. Kihoupihna puan inn ah Mosi leh Aron a va lut ua, a hong pawt khe nawn ua, mipite a vualzawl uhi. Toupa thupina mi tengteng kiangah a hong kilang hi. Toupa ma apan mei a hong pawt khia a, halmang thillat leh thaute maitam ah a kang tum ta hi. Mipi tengteng in huai a muh un a kikou zuazua ua, leisi in a bokkhup uhi.